mga kaidol. Karon mga kaidol ato mi sa kuan garden mga kaidol kay mag kuan mga idol. Magguwad mi mga idol. Og sa Tagalog pa mga kaidol, magbungkal ng lupa mga kaidol. Mga kaidol. Mo ni agyanan ako mga kaidol oh. Magguwad ko mga idol kasi no. Magtanom na ko hapit na itanom mga akong kamatis mga kaidol. Kumana man to na kog mawer mga kaidol. Muna nga magguwad na ko mga kaidol. Mao man akong trabaho mga kaidol. Kada adlaw mga kaidol. Na ako sa ako ni diri garden mga kaidol. Muna niyang human nga kurso. Garden mga kaidol. Muna akong kuan mga idol oh. Muna akong guwaron mga kaidol. Grabe. Unsaon man nga mamagtarog eskwela, dari na raman ta sa pagpananom mga kaidol. Oh. Muna ako ang area mga kaidol. Mga kaidol oh. Muna yahong nasugdan mga idol kanihaw. Okay na oh. Muna mga kaidol mga kaidol. Magguwad ko mga kaidol. Muna yung akong area mga kaidol oh. Ako mga kaidol. Kay upat ka lata nga kamatis akong itanom mga kaidol. Atos iba ba mga kaidol oh? Bio kadyo. Bio kadyo mga kaidol oh. Na batong buti. Muna akong kalabasa mga kaidol kani muning area. Unya napay mga kalabasa ani nga kuan nga bilin mga kaidol, pwede pa utanon. Tanaw mga kaidol, tanaw ta mga kaidol. Mga kaidol kani Apay mga kalabasa na bilin mga idol, laguban gipang kuan na mga kaidol. Gipang kutkot na sa mga ilaga mga kaidol. Muna akong area mga kaidol. Magguwad ko ron mga kaidol kay tamnan sa ahong kuan mga kaidol, sa ahong kamatis. Hello. Okay mga kaidol Dari mga kaidol napay kalabasa dari mga kaidol nabili no. Pwede pa gyapon utanon mga kaidol. Diri sa bukid mga kaidol. Kuan lang, daghan kayog kuan na rin magulay. Ang paggulay na lang kulang. Muna mga kaidol Muna akong area mga kaidol na. Tamnan kining mga kuan mga kaidol. Kamatis mga kaidol. Dire mga kaidol. Di ako mga silihan dari mga kaidol. Di ako silihan mga kaidol Nindot ni sa mga kaidol iparis nis mga hinalang nga kuan mga kaidol. Maghilalang or magkinilaw. Ito mga kaidol Sili mga kaidol Sili. Siling labuyo. Lami ni mga kaidol. Silihan mga kaidol Muna mga kaidol. Shout out ko pala siya Palong diyan sa Pangdan. Tapos Noel Sampitan. Hello, shout out ko mga kaidol. Tapos si Idol Bagnol. Hello. Mga kaidol mag-umpisa na ako mga kaidol magbungkal mga kaidol. Magguwad mga kaidol. Kuhaon to na to ang kuan mga kaidol. Agahong pangbungkal. Pangsaraw mga kaidol. Wa man magtarog eskwela mga kaidol, mao ra niya ang nahuman ron mga kaidol. Di ara na rin mga kaidol Ang tabunan mga kaidol. Ara. Okay mga kaidol. Ara mga kaidol Muna yung gamiton mga kaidol para dako lagi. Mga idol saro na ko mga kaidol. Magguwad na ko mga kaidol. Tanawan ninyo mga kaidol, magguwad ko mga kaidol. Diri ko magsugod mga kaidol.
mga ka-idol. Mo ni ang kinabuhi mga ka-idol. Tasa mata sa. Yo mga ka-idol. Muna ka mga ka-idol kay. Wala ko ba mga ka-idol eh. Ano na naman? Magbuhat mga idol. Nagpaabot na sa tagbuhat. Nagkapalangan. Kapalaran. Mga idol. Buhat kayo may grado. May grado may grado. Kasi nalang eh. Kailangan ko, dapat paabot doon. Mga idol. Dani nga tama na akong video kay sa tiwason og buwan mga ka-idol. See you next video mga ka-idol kay rin paspasan kay napit na itanong ang kamatis sa mga idol. Sige. See you next video mga ka-idol. God bless to all. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Salamat. God bless. Bye-bye.